تربح تللي هذا وانت في عدس نسف 12 مايو غاف 7 تكتاسقا تياتر لو شاتو عند عيلين ستينا أكوذ تربح تفسوث أكوذ حكيم قاسية سيريم وحدش يريم سناي أكوذ أحمد زوران بعيني عدان هي أستد سواتاس. Alors, on vous attend nombreux le 12 mai prochain au théâtre Le Château à partir de 19h. في الليل تسنمر وقاد يفكن في الليل يتمغرى. La chorale Tilili remercie les sponsors de l'événement. خالد العربي شريف نوتير. Rachida Markhouja, inspecteur en bâtiment. Mohamed Eshbouben, agent en assurance La Capitale. Yassinoul Dalir, courtier immobilier Remax. Malika Hossein Inc., agence immobilière Remax. Karim Eril, courtier immobilier Saturn. Salem Ribesh, courtier immobilier Proprio Direct. Zahir Hani, courtier en assurance. Taharawan, courtier immobilier via Capital Centre. Medina Tour, agence de voyage. L'art de voir. Taxmos.